ini akan bagus. Buka. Halo guys, ini udah di unboxing. Mari kita taruh dia. Akan ada apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Banyak kan mainanku kan. Aku belinya di tempat apa Medi nih, sehingga dia kalian kan kayak aku kan. Bisa dibuka pintunya di belakangnya. Dan ini aslinya. Banyak kan mainanku kan. Ini ada, ini warna merah, ini ada warna kuning, ini ada warna abu-abu, ini ada warna hijau, ini ada warna merah, ini ada warna, ini warna kuning, ini warna abu-abu. Banyak kan. Tunggu dulu guys, ada salah ini orang. Sapanya tangan gue, sapa langan. Lalu ini sahabat saya mobil labu ini. Ini ada 4, 2. Ada 2 ini guys. Ada 2. Ada mobil katamu. Kata 2. Ini ada 4, 8. Mobil kaki dah. Mobil balap. Mobil bapakku. Mobil balap. Oh, ini mobil kodok. Mobil Monster Bean. Mobil molek. Balapan. Mobil ini lagi sekarang balapan. Yuk, kat tangan ya. Ini mainan ini. Halo teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.